זאגט די הייליגע גמרא אונז האלט מיר דא דף ס"ט עמוד א', אונז האלט מיר אינמיטן די סוגיא פון עיסקא, דאס מיינט, אונז האבן געזען נעכטן אז אויב איינער וויל invest ן געלט מיט א צווייטן, איז דא, איז די וועג וויאזוי מען טוט עס איז אז אז די כדי ס'זאל נישט זיין קיין ריבית איז דארף די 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 וועג ווי עס גייט גיין איז אז די investor גיבט די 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 טויזענט דאלער למשל האלב דערפון גיבט ער אלס א loan די אנדערע האלב גיבט ער אלס א פקדון מחצה מלוה מחצה פקדון און אזוי לאמיר זאגן זיי זאלן זיך צוטיילן אין האלב פון די ריווח so די האלב פון די ריווח וואס די וואס די operating partner נעמט, נעמט ער פון די loan וואס ער האט באקומען, און די האלב פון די ריווח וואס די investor נעמט, נעמט ער פון די פקדון וואס ער האט געגעבן, און זיי גייען זיך אויך צוטיילן אין די losses, so זיי זאלן צוטיילן האלב אין די losses האלב אין די רווחים. דאס זאלסטו קוקן ברית פנחס. Again, אונז רעדן נישט דא פון א היתר עסקה, אונז רעדן דא פון א legitimate עסקה. א היתר עסקה איז צו נעמען א loan און צו מאכן דערפון א עסקה. So דאס איז שוין, דאס איז שוין א גאנץ אנדערע science. אונז רעדן מיר דא פון די, פון די basic עסקה. הני תרי כותאי, איז אונזער סוגיא וואס אונז האבן גערעדט דערפון נעכטן, איז געווען די גאנצע סוגיא איז אז דאס העלפט נאר אז די עצם deal זאל נישט זיין ריבית. מצד שני איז נאך אלץ דא א ריבית פראבלעם פון דעם אז די operator ארבעט פאר יענעם אן צאלן, פארוואס ארבעט ער? בשלמא די האלב וואס ער ארבעט פאר זיך איז דאך פשוט פארוואס ער ארבעט, פארוואס ארבעט ער מיט יענעמס געלט? ער ארבעט דאך נאר מיט יענעמס געלט ווייל יענער האט אים געגעבן א הלוואה, דאס איז דאך ריבית, איז ווי אזוי מעג מעג מען דאס טון? האט די גמרא געגאנגען א גאנצע סוגיא וויפיל מען דארף יענעם צאלן, מען דארף יענעם עפעס דארף מען אים געבן, וויפיל, א גרויסע מחלוקת, קען זיין סתם דארפסט אים איינמאל געבן lunch, קען זיין דארפסט אים צאלן א נארמאלע וועידזש, בקיצור דאס איז א גאנצע דאס איז א גאנצע שאלה וואס מען האט געזען נעכטן, הני תרי כותאי. צוויי כותים, דעבדי עיסקא זעט זיך אויס עקסטערע ערליכע כותים, דעבדי עיסקא בהדי הדדי וואס האבן געטון ביזנעס צוזאמען. פיין. אזל חד מינייהו, פליג זוזי בלא דעתיה דחבריה, איז די ביזנעס האט אריינגעברענגט לאמיר זאגן טויזענט דאלער, טויזענט דאלער ריווח האט ער גענומען, יא דאס איז די deal, די deal איז מען צוטיילט זיך אין די ריווח, איז ער האט גענומען פינף הונדערט דאלער פון די ריווח, און יעצט האט מען זיין זיין שותף האט אים גענומען אין דין תורה אתא לקמיה דרב פפא, ווייל ער האט זיך צוטיילט אן זיין אן אים inform ען וועגן דעם. אמר ליה האט רב פפא געזאגט מאי נפקא מינה? וואס גייט דיך אן? הכי אמר רב נחמן זוזי כמאן דפליגי דמי. אז געלט איז כאילו עס איז שוין צוטיילט. Meaning, וואס גייט דיך אן? ער האט גענומען, וואס האסטו געוואלט? ער זאל דיך רופן פארדעם און נאכדעם זיך צוטיילן? דו ווייסט דאך וואס דער bookkeeper האט געזאגט וויפיל געלט איז אריינגעקומען, ער האט גענומען זיין האלב. וואס דארף ער דיך בעטן רשות פאר ער נעמט זיין האלב פון די געלט? פיין, לשנה, די נעקסטע יאר, זבן חמרא בהדי הדדי, איז די investment געווען אז זיי האבן געקויפט וויין צוזאמען. פיין, זיי האבן געטון ביזנעס ווייטער די צוויי שותפים, זיי קויפן וויין. נו, קום אידך, איז דער אנדערער געגאנגען, meaning דער וואס מען האט לעצטע יאר מען האט זיך צוטיילט אן זיין רשות, פליג ליה בלא דעתיה דחבריה, איז ער געקומען און יעצט האלב פון די וויין באלאנגט דאך פאר מיך, ער האט ער האט זיך צוטיילט די וויין אן זיך אדורך רעדן מיטן שותף. פיין, האט אים די אנדערע שותף גענומען צו ר' פפא, אתא לקמיה דרב פפא, אמר ליה מאן פליג לך, ווער האט דיך געלאזט זיך צוטיילן? אמר ליה, קא חזינא דבתר דידי קאתי מר, אלע רבנים האבן זיך דא פארלייגט אויף מיך, איך, די לעצטע יאר האסטו גענומען זיין זייט, די, פארוואס? וואס גייט דיך אן? די יאר האסטו ווייטער גענומען זיין זייט, דאס איז נישט fair. אמר רב פפא, רבי, איך האב גארנישט קעגן דיך, נאר כהאי גוונא, ודאי צריך להודיע, זוזי מי שקיל טבא ושביק חסרה, חמרא כולי עלמא ידעי כדבתים וכדלא בתים, זאגט איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, געלט איז געלט, ער האט דיך עפעס געגעבן בעסערע געלט, ערגערע געלט, ס'איז די זעלבע געלט, דו ווייסט דאך וואסערע געלט איז אריינגעקומען, ס'איז געלט, איז אבער וויין, יעדער ווייסט אז ס'איז דא בעסערע וויין און שוואכערע וויין, און ממילא מהיכי תיתי דו האסט גענומען די, אפשר האסטו גענומען די בעסערע וויין און די שוואכערע, דאס איז נישט fair, דאס קענסטו נישט טון אן ער זאל דארט זיין, מען taste ן יעדע barrel, מען טוט מאכן ווער איינער נעמט איינס פון די barrel צוויי פון די אנדערע barrel, דאס איז זאך וואס מען דארף זיך מער צוטיילן, אבער. געלט איז דאס איז נישט אזוי. יעצט געלט איז נישט אייביג אזוי. גופא אמר רב נחמן, זיז מאן דפליגי דמי, אז געלט און כלים האט זיך שוין צוטיילט, הני מילי פארשטייט זיך טבא וטבא תקילא תקילא. דאס איז ווען אלע געלטער איז די זעלבע level געלט, זענען ביידע גוטע געלט, זענען ביידע געוואויגענע געלט, זענען ביידע די זעלבע געלט, אבער טבא לתקילא לא, אויב איינער האט, אויב איז דא אזא form פון געלט און אזא form פון געלט, דעמאלטס איז אפילו ס'איז אלעס געלט, אבער ס'איז דא בעסערע געלט און שוואכערע געלט, דעמאלטס דארף מען זיך יא ביידע צוטיילן צוזאמען אזוי ווי די וויין. רב חמא הוה מוגה זוזי בפשיטא ביומא. יעצט, רב חמא האט געטראפן א וועג צו bypass ן ריבית. ריבית מיינט אז איך פארבארג דיך הונדערט דאלער און איך טשארדזש דיך א interest rate. יעצט, א interest. רב חמא האט נישט פארבארגט קיין געלט, ער האט פארדינגען געלט. יא, so איך קען פארדינגען מיין קאר, איך קען דיך בעטן געלט ווען איך פארדינג דיך מיין קאר, so איך פארדינג דיך מיין געלט. וואס איז אנדערש די געלט פון די קאר? יא, okay. So די פראבלעם איז אז ס'איז אביסל absurd. ווייל, ווייל דאס איז ריבית, right? Meaning, ס'איז, something is missing. יעצט די גמרא זאגט, קלי זוזי דרב חמא, אז ער האט פארלוירן אלע זיין געלט. אבער די שאלה איז וואס רב חמא האט געמיינט. ער האט זיכער געקענט לערנען ווי א דריי יעריג קינד און פארשטאנען אז ריבית, די name of the game איז אז דו טשארדזשסט געלט פאר rent ן געלט. נאר ס'קען זיין אז ער האט געגעבן א געוויסע deal פאר די געלט. קען זיין ער האט טאקע עס געטריעט ווי א ווי א lease. Meaning א lease למשל ביסטו נישט חייב באונסים. יא אן מילך please. א lease ביסטו נישט חייב באונסים. So קען זיין טאקע ער האט זיך אונטערגענומען אז ער טשארדזשט נישט קיין אונסים. וואס דאס וואלט ווען אפשר ער האט געהאלטן אז okay, קען זיין ס'איז טאקע געווען א lease אז אויב דו invest די געלט און דו פארלירסט די געלט איז דארפסטו עס נישט צוריק צאלן. ס'קען זיין. Meaning נאר באונס. ס'איז נישט פשוט. א כוונה. ס'איז נישט קיין investment. ער נעמט נישט קיין שום רווחים. שכוח. ער נעמט נישט, פארוואס איז א investment? בסדר, אבער דאס הייסט נישט אז ער איז אן investor דא. נישט קיין investor. נאכאמאל, ער האט געגעבן טויזנט דאלער, צוריק צו באקומען טויזנט דאלער plus א rent א דאלער א טאג. בסדר, אבער ער נעמט נישט, אויב אויב דו האסט משקיע געווען די געלט האסט פארלוירן די געלט, דארפסט מיך דארפסטו מיך צוריק צאלן וואס האסט פארלוירן. פיין, דו דארפסט אביסל בעסער פארוואס, די גמרא גייט זאגן פארוואס נישט, פארוואס נישט. די גמרא, אז וואס? הוא סבר, ער האט געהאלטן, מאי שנא ממרה, וואס איז אנדערש ווי א shovel? א shovel מעג איך פארדינגען און בעטן געלט, נישט די זעלבע זאך. די גמרא ולא, פארוואס איז עס אנדערש? מרה הדרא בעינא וידיע פחתיה. א shovel איז דא צוויי key components פארוואס ס'איז נישט קיין פראבלעם, און דא איז א מרה ערשטנס גיבסטו צו איך גיב דיך פארבארג דיך א shovel, איך גיב דיר צוריק גיבסטו צוריק א shovel, אין אנדערע ווערטער די shovel בלייבט די גאנצע צייט מיין shovel, יעצט דו נוצט מיין shovel, דו נוצט מיין shovel צאל מיך. A. B. א shovel פארלירט value. יעדע מאל מען נוצט עס, גייט עס אביסל אראפ אין די value. און ממילא איך האב רעכט צו בעטן די זאך. געלט איז נישט דא ביידע פון די זאכן. נישט ווען דו נוצט די געלט נוצט נישט מיין געלט, דו נוצט דיין אייגענע געלט. איך פארבארג דיך געלט יעצט ווערט עס דיין געלט. און און ממילא דו קענסט נישט בעטן געלט פאר דעם, ווייל ס'איז נישט פשט דו נוצט מיין געלט, נישט מיין געלט, דו נוצט דיין אייגענע געלט. A. B. געלט גייט נישט אראפ אין value. אפילו דו וואלסט אנגעהאלטן די זעלבע געלט און מיך צוריקגעגעבן די זעלבע געלט, געלט גייט נישט אראפ אין value. און ממילא וואס איז דיין תירוץ פארן בעטן געלט? ס'איז דא א justification פאר בעטן געלט פאר א shovel. בעומק איז דא צוויי justifications פאר דעם. ערשטנס, ס'איז דא ס'איז דא wear and tear, A, דאס איז די B אין די גמרא. און די A איז אז דו נוצט מיין זאך. דו נוצט מיין זאך. ניין, דו נוצט נישט מיין געלט, דו נוצט דיין געלט. דו האסט גענומען געלט, דו גייסט מיך צוריקגעבן געלט. ווען דו נוצט די געלט, ווען דו נוצט די געלט, וועמענס געלט נוצטו? איך פארבארג דיך טויזנט דאלער, היות דו ביסט מחיוב מיך צוריק צו געבן די געלט, דאס איז דיין געלט, נישט מיין געלט. דאס איז נישט קלאר אויב ער האט דאס געזאגט, פיין, דאס איז, על כל פנים זאגט די גמרא דאס איז די חילוק צווישן די shovel מיט די מיט די געלט, ולא היא מרה הדרא בעינא וידיע פחתיה, זוזי לא הדרא בעינא ולא ידיע פחתיה, אמר רבא, מיט ריזיגע יסודות אין הלכות ריבית, שרי ליה לאיניש למימר ליה לחבריה, הילך ד' זוזי ואתי לפלוני זוזי, איך קען קומען צו דיך און זאגן איך געב דיך טויזנט דאלער, פארבארג אים געלט. דאס מעג מען טון לכתחילה. פארוואס? ווייל לא אסרה תורה אלא ריבית הבאה מלוה למלוה. די איסור וואס די תורה אסר'ט איז געלט וואס קומט פון די lender צו די, I'm sorry, פון די פון די borrower צו די lender. דאס איז די. דאס איז די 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 איסור ריבית, that's it. און ממילא, מען קען לכתחילה, איך קען דיך געבן טויזענט דאלער, בארג געלט פאר מיין חבר. ניין. ניין, נישט אויף ריבית. איך געב דיך טויזענט דאלער, פארבארג אים געלט. פשט אזוי, ער טאר נישט קומען זאגן איך געב דיך טויזענט דאלער פארבארג מיך געלט, דאס איז ריבית. Right? וואס איז די complicated צו פארשטיין? איך קום צו צו דיך, איך זאג דיך, פארבארג אים טויזענט דאלער איך געב דיך דריי פראצענט א יאר. ניין, דו פארבארגסט נישט בריבית, ווייל דו טשארדזשסט אים נישט קיין פעני. ניין. ער, דו באקומסט מער דאס, אבער ער געט דיך טויזענט דאלער, איך געב דיך סתם אזוי א מתנה דריי פראצענט א יאר פון טויזענט דאלער. איז דאס מעג מען לכתחילה טון. אמר רבא שרי ליה לאיניש למימר ליה לחבריה, שקול לך ארבעה זוזי, ואמר ליה לפלוני לאותבן זוזי. אז איינער מעג זאגן פאר זיין חבר נעם פיר זוז, און זאג פאר יענעם זאל מיך פארבארגן געלט. דא איז שוין אנדערש, יא meaning דא איז די לוה אליין איז נישט נאר איך קען גיין צו די מלווה אים געבן ריבית און זאגן פארבארג פאר יענעם געלט, נאר איך אויב איך וויל בארגן געלט קען איך גיין צו די מלווה'ס חבר און איך קען אים געבן און איך קען אים געבן געלט און איך זאג איך קען אים בעטן גיי דו שתדל ביי אים ער זאל מיך געבן א הלוואה. פיין. So, די חילוק איז אז דא די לוה אליין initiate עס. די לוה אליין actually צאלט די interest. דאס איז די חילוק. די לוה למעשה צאלט interest. ווייל ער צאלט עס נאר נישט צו די מלווה. ער צאלט די interest צו יענקל, און יענקל בעט די מלווה זאל געבן א interest free loan פאר די דאס. Okay. פארוואס? מאי טעמא, שכר אמירה בעל שכר אמירה קא שקיל, יענער מעג נעמען די געלט, יענער נעמט סתם געלט ווי א ווי א שיק אינגל, ער מעג, ער איז א independent party, ער קען טון וואס ער וויל. כי הא דאבא מ דאבא מר בריה דרב פפא הוה שקיל אוגנא דקירא מקיראי ואמר ליה לאבוה אותבינהו זוזי. רב פפא'ס זון אבא פלעגט גיין צו די wax מענטשן וואס מאכן wax און ער פלעגט נעמען פון זיי wax, א מתנה, און נאכדעם פלעגט ער גיין צו זיין טאטע ר' פפא, אונז האבן דאך געזען אין די גמרא ר' פפא איז געווען א גרויסע גביר, און ער פלעגט גיין צו ר' פפא זאגן פארבארג אים געלט, און מענטשן זענען געקומען מיט טענות צו ר' פפא, אמרי ליה רבנן לר' פפא, עס זענען נישט מענטשן, די רבנים, די חכמים זענען געקומען צו ר' פפא, זיי האבן געזאגט אכיל בריה דמר ריביתא, דיין זון עסט ריבית, פארוואס? ווייל דו פארבארגסט געלט און ער באקומט די ריבית, דאס טויג נישט די arrangement. אמר להו, כל כהאי ריביתא ניכול, מען קען עסן אזעלכע ריבית, לא אסרה תורה ריבית הבאה מלוה למלווה, הכא שכר אמירה קא שקיל ושרי, פארוואס מעג ער נישט נעמען? ער ארבעט, ער פארבארגט נישט קיין געלט, ער, זיין דזשאב איז דא צו פועל'ן ביי מיך אז איך זאל דאס. יעצט, די ראשונים רעדן שוין אויס, דאס אויב ר' פפא האלט אים נישט אויס. אויב ר' פפא האלט אים אויס, איז דעמאלטס א גרויסע פראבלעם, ווייל דעמאלטס דעמאלטס איז דעמאלטס דעמאלטס איז איין גרויסער קאסע, דאס איז א פראבלעם. אבער ער איז א ער איז אן adult, און פארקערט ר' פפא איז זייער happy אז ער מאכט פרנסה פון דעם אז אז פארוואס נישט, נישט קיין שום פראבלעם, ער באקומט פרנסה ווייל ער זאגט פאר זיין טאטע וועם צו בארגן געלט, ס'איז מחיה. דאס מעג מען טון לכאורה לכתחילה. ווייטער, אונזער סוגיא פון נעכטן איז געווען וועגן געבן בהמות אלס invest ן, מאכן די בהמות גרעבער, שטערקער, גרעסער. שמן פ איז, די הלכה געווען איז אזוי ווי יעדע investment איז טאר מען נישט נעמען אן דעם וואס מען צאלט יענעם עפעס א fee, אבער אויב מען געבט יענעם א גרויסע בהמה וואס ארבעט דארף מען נישט געבן קיין fee ווייל ער נעמט די געלט, איז חוץ פון דעם וואס די בהמה גייט ברענגען רווחים און די רווחים גייען זיך סתם fifty fifty, אבער ס'איז דאך דא ארבעט וואס די בהמה טוט יעדן טאג, און די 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 chicken לייגט אייער, די די גרויסע בהמה דא, א פרה וחמור קען אקערן שלעפן זאכן, כל דבר שהוא עושה ואוכל למחצה אפילו אן געבן א fee, מקום שנהגו לחלוק את הוולדות מיד חולקים, מקום שנהגו לגדל יגדילו, און ביידע פון די מנהגים האבן מיר שוין נעכטן געזען, אז ס'איז דא פלעצער וואס די מנהג איז אז לאמיר זאגן די קי האט געהאט א baby, איז דא פלעצער ווי נאך פופציג טעג אדער נאך דרייסיג טעג איז געבט מען געבט מען עס צוריק, meaning איך deal נאר מיט די מאמע איך deal נישט מיט די baby, דו ווילסט איך זאל deal ן מיט די baby, מיר גייען מאכן נאך א deal וועגן די baby, אבער אונזער deal איז אויף די מאמע, ווי לאנג נאך די מאמע האט די baby דארף איך האנדלען מיט די baby, whatever, דרייסיג טעג פופציג טעג, די גמרא נעכטן געבן שיעורים, אבער נאך די period of time איז דא איין מנהג ווי דארט איז מען נישט מגדל, שיק עס אהיים, איז דא אנדערע מנהג ווי מען איז יא מגדל, אין א פלאץ ווי מען איז מגדל האסט נישט קיין רעכט עס אהיים צו שיקן. אויב דו האסט דיך אונטערגענומען צו זיין מיין operator, דארפסטו operate ן whatever מיין בהמה produce ט.